Dumi, mabali namin. Kunaklan wagyan ka ni tinapanam. Ay unay daytan gusteng. Naibayagak labas si tiyan da kakasakka. Aya. Anyamot nga itin maritis ni kakasakaking ka. Ay na, natagtagainip na kano dagiti natay akabaranggayan idi pandemya. Dagitay na COVID kunak man laangay. Anya. Natagtagainip na anatay kanumot nga minoyn. Kat nagkikita da kano kadagiti natay idi pandemya. Mayat nakainiliw na nga rodida Kaslakastan Nagraragsak kano dagiti nakasarsarita na ijay. Adda kanumot dagitay nakita na saan na nakasarita. Ay, dagijay kano ti nakakaasay. Apay nga di na nakasarita ida. Taada kano iti baba, saan na maasit gan ida. Matantan awan na kanulaeng manipod iti nakadanunan na. Nagimbagan day ta nakadanunan ni kakasaka. Ang natay kang paidan. Kano nga road. Kasta unay kanumot ti panagyaman nan ay di nakareeng iti agsapa. Dakila pagyamanan day tata nakaring pailaeng. Katun Iso ambangi daton kano iti pagyaman iti kapilya inton Domingo. Nagmayat kat nga tandaya tagtagainap. Imbag mamati matamin dagiti pangistoryaan na. Daita nga ron ti pagsurunan na. Adda nga min dagiti nagpilosopo iti agis istorya. Mabati ka. Kunakit din nila kay Ingaw. Dayjay pa matapadala kay. Dila bagbagi na ti pagbiliban na. Iso nga awan mo ti bilipkin kwa na kay. Ay, agpaiso na ita, Agusteng. Sino kanumot nga dagiti nakasarita na akararwa. Akin kararwa. Kunak ko ma. Nakita na kano ijay ti kararwa, day di kakasito, day di kardo, day di andang, kan dagitay ubeng, kan amin ang anak COVID ide. Dagitay na COVID, dito yung nagbugsutan, nakita na kano amin ida. Bagman. Agasam ta nagkukuyog da kano, may sa kano ti ayan dagitay makuna anasasayat at tao ide, dito yung nagbugsutan. Kadagkatay kano adaluk-luko da, day dila unay bakit sabi na nagpapautang iti porsentuan ide dito yung nagbugsutan. Ay, natanawon na kano iti ayan ti agas asok akas lapitak. Anya? Nalabit nga iso day jayan tay mabasbasa iti Biblia nga asok pre. Yay! Agpaisungar da ya? Kano. Adda nga rod ijay Biblia na isurat o di agpaiso nga da aso pre. Iso asika. Adda pa'y gundaway mao. Na. Anya ti gundaway kong ibagbagamit. Adda pa'y gundaway mo amang baliw iti kinaaram mo. Nyaman na kinaaram daytan. Gatuan bait. Adda nga mintay ugalim kat na agin tatarake. Yay. Madiday jay lakay. May sapay a pagbasulan day ta. Sa bahali man ti tinurong ti salita na ko na ako. Ngalawanin. As laawanan ti imbagak. Agpengit man nga mindagta nagpupuskol akiday mo. Di tinasakit ang mulagat mo kanyak. Hindi takan. May kanton dito yung kusina. Kalpasan na mapasar mo anak prito kung to'y itlog kapag mo saram. Nakabandog ti agayab. Pagarmusaram kunana. San nga tang agarmusar? Ay, anyan ni Suping. Kanayon na lang nga iridis kanyak ti balikas nga agin tataraki. Ay, apay. Sana ka di nataraki, iti pa nagkita na.
Kun kuna naladay jay, tanong agin tataraki aklaeng. San kumaanak ki asawa kanya? Nyan, gusteng. Alak, tagbantay ka nga ro dito balay alakay, no saan ka mapanje barangay hall. Ay. Kasano no makaturog ka, tadi tamat la kulimpyo ti pagtugtugawa mo. In-enjoy mo tan tadi agbubuwa mo dita. Kakaiso na nga wanuna ti responsibilidad kong aramiden. Ay, enjoyin mat basit agbiyaga niya. Sige, ag-enjoy ka nga raw nga agbuwa mo dita kulimpyo, may ti agmalmalam. Ikandado kong tirida o di tarwar. Anya? Ala, tapno saan ka akandaduan dito balay, tumakder ka pa ilang araw dita kulimpium at ilak mo jeri daw. Anya ti amok na makaturog ka dita adi na oras. Kat saan anay trang ka, adi pa isurkanda-kanda kita agraraira itang akyat bahay. Malal dawan. Asos, uray man na niya nga oras, na makakita da kita ama ng gundaway, iti gundaway da. Sige, mapanakaon. Makamu ka nga ruditan. Mabit lang nga supeng. Mabit. Makamu ka, no di mo itrangkatiri daw. Sabagay, ang mga numasikog ti maisarong. Anyan. Masikog. Gukisam. Ay, unay ni supeng. Masikog. Kano? Asino kumamot ti masikog nga umay dito'y balay kat awamot na sikogak. Iyay, nyan. Mayata talaga ti agtugaw diti kulimpyo. Itumba-tumba lang nga kastoy. Maindayo ng tirik na. Sapay may tultulad aksamatan kiniduming ang naglay nga maturog. Manipo diti kagawad akon. Nagbalinak mo ta naman naturog. Nagsilpunak mampay. Lukatak man ti ifbik. Kita man pay no da nag-miss-call. Hindi daday. Adagayim ko iti ifbi nagipos iti kandila. Nagminatay da ito. Sapay kat natay mo ti inistorya ni Suping ang natagtagainap ka no ni kakasakta. Niridap ko managkid. Kakaiso na ngawan papanak kita. Kastoy at ibiyag ti senyor. Nakay, masansan mo tunti pa nagkingkinod na. Ang mga no agingginan man na tinapigpig sa agam tayo jay. Awan mo nga na? Umadanin sa talagang ti panong palan ti lubong. Ang gingginod man ay sapat nagpig sa... Panong palan sapat nagpaiso ti lubong. Umulog ka ti balay Suping. Mga numar pa ti balay da. Marbat ti balay. Batay da! Batay da lakay! Batay da! Gusteng nataytan ngam si bibiyag tamat iti panagrikdak. Kasano da ito'y agtaytayam tamatang. Sumanaw ka? Pampanunutik na pa yato may tayabtan.
Kararwata ka dilangay? Ewan nga ta, mayang angin tanay. Nga. Ay, amangan na makaibutakin ka. Ay, makipinatput ka mo't kawin kanyak Aywan. Sige, agpinatput tagayam, iti dakulap. Dita. Nakayak nakpay nga ibatan. Igagagaram sa mo, timang ibut ko makanyak. Iso alok-lok kayam taput-put mo, tidakulap ka. Anya ka no? May tay-tay abtan. No makaibuta ka, mga no sa balit pagdiswak. Ay Sina ta. na, makipinatpat ka nga min iti usto Ay, saan? Urek sa balin ti pagdiswan ta, no, agdisuta Natay tamot tayo. Na. Sige, ibatan na kaon. Umibata kaon kung nagkuma. Saan na? Aday ta. Sige, agdisutan. Agdisutan. Naglawa at hanap ti makitak di ta baba. Oops! Agdisutan itan. Agpababatan. Ay. Agdisutan lang pa iso. Agdabilag. Mangidisukan na da. Ay, naglukon ni Gustay. Impay-paisunan sa mo ti simbinan itay. Nakapagdiso kami dito. Pagamuan na tawan mo't iti asidag ko itay naginibot kami ang nagdiso. Ay, saan kami mo't gayam ang nagdiso ta? Jak mo't marik na ti panagdiso dagiti dapan kao. Agtatapawak mo't. Ay talagaan natay kami. Nagita nga tagdudupong kita. Natay nga tamot nagitan. Nakadalupisak damag. Saan damot ang nakadiso iti karuutan? Ay, asit gak manita. Ay, awan lakad nga tati amok di taaya. Naimbag nga orasyo ka, kabsat. Ay, kastamat, kabsat. Marisupeng, natay kakadimatan. Mahariturta. Si kamat. Kato natay kan, nagungar ka kaday? Naa. Sikati damdamagat no natay kan. Ang sigurado anatay kan Amay saka meten nga alya. Kararuwa ko na kuma. Anya. Ayun. Ay, nga apay nga agure kayaw. Nakapismas kayo mo't amin. Adya ka di COVID dito. Di mon malagay panakobida, sufeng. Awon aya. Kan apay, di mo mailasin dagitoy aya. Taga nagbugsutan kami mat amin ditoy. Dayta ni Ikay. Ni Tutoy. Ni Anton, angongo asulpang, adi nag-quarantine, adi nag-positive. Natay mo titi COVID. Ayun. Nikit, taga nagbugsutan kayo mo't gayam amin ditoy. Amin kami ditoy, na COVID kami. Nagkukuyog kami aging gaditoy. Aniya, nukasta, natayak mo't nga rodin apay ngay, sa anak mo't anak ka face mask. Ay, ang face mask ako ba? Ang mga numaalisa na kitikubed. Sa anak ka na tayo itikubed, gam dituyak sa mo't ama kubed. Apay ngay nga katawa kayaw. Kasano pa'y ama COVID ka nga kat natay kangarudan. Aywan, anyat impatay mo ay asupeng. Malagip ko ang naging ginad. Narba ni balay may kat napandagan kami kung gusteng. Ay, kasta. Ay. Imbag ata gulpiti ipapatayo. Saan kayo ang nagrigat unay? Ayan nga rod ni gusteng ngay. Apay adi mo kakuyaw. Jak nga rod na si putan ti tinurong na nitay nagdiso kami dito. Pagaman lata jak mo't nakitan. Saan ka di pa'y ang nagbaliw ni gusteng?
Ha? Intugtugot na ka di dito, iti panagintataraki na. Anya? Apay, at napay lamang balin na apagin tatarakyan dito'y aya. Ay, sus! Ado ah! Ah. Ado, supeng! Iso sa pulam ni Gusteng. Ang mga no, nakasarakan. Anya? Ayan kun ngay. Apay asan kumute na nakita ni Suping. Yakmut na po tanti panagsinami. Kadwak langit ay ngamawan mo tayo. Kasla pumarpardas ti panagadang ko ngam awanut marik na kapag diswandag iti dapan ka. Tatapawa ka talaga iti angin. Pangiturungan nga talaga iti sa kakanya. Nay, dagdudupong ijay. Ijay isa titurungan. Ay na po aya. Uy, ada ka mo dito ay manggusti? Amunak? Ay, di nakmalagipan? Ay na, sa urka. Nalipatan ako ni dinto tasuki ijay daga. Anya? Ay san ka nga mamu? Anya asuki ka tibagbagam mo? Naglaka ka nakalipat. Ay, ang mga nukayat mo ti agpamasahe. Agmasmasahe agpailaan. Anya? Masahista ka ijay daga? Exactly. Ay, suki ka ijay pagpamasahian. Oh, malagip na kon. Wan. Sika ni kwa. Ay, agkabaw kansan, manggusti. Ay, sana nga kabaw. Basta amukon na sino ka. Ay, sana nga kabaw. Hehehe. Kakat, asino ak nga rod? Secret. Salbag. Anya tinagan na ituin. Oh, apay adi ka matagsaon. Ay, nalipatan atalaga. Nung kayat mo, masahin ka. Bareng malagip mo ang tinagan ko. Anya. Oh, sige. Ayaban nyo ni Guste. Amunak? Uwen. Pagkatatar. Nagkukuyog kami idi pandemya. Kaya't mo ti makikuyog ka na kami. Papanan nyo pa ilang. Di mo dituin na ya. Saan pa'y? Dito'y Dito'y ti pagurayan. Iti awag kadag iti maayaban akararwa. Umaykan, Gusti. Sumurot kan kada kami. Ayabamon ni Mang Gusti, Fira. Fira kayong tinagan mo jay mesiksay. Nagan ko laangan dito, iti Fira. Ngam ijay daga, siyak ni Bambi. Oh, malagip na kon? Bambi wino bambo. Bambi. Alan, agkukuyog tayon, Gusti. Sumurot kan kada kami, kan Fira. Ay, sa pulik pa ni Suping. Jakmut ka ti pumanaw dito, asan ko akakuyog. Saan ko nabasarakan ni Gusteng? Talaga pinanawan na ko na alak-lakayan. Ay, bay amo. Intayo kideng.
Agkukuyog tayo aminen kadagiti kabaranggayan tayo at taga nagbugsutan. Umuna kayon. Aguray ka, papanan nyo nga main. Tayo ni Jay ayan ni Apo San Pedro. Anya. Umay kan, agkukuyog tayo. Sige, sige. Ang mga no nakaununakit dimot ni gusting ijayan. Sumurtak mo't nga rod kada kayon. Maudi kan akno di kapayla sumurot supeng. Ay, suwan-wan sumurtak kaon. Ngam sapay kumaata makita kay ni gusting. As makita mo, dandani amin ang akakadwa dito kat may santi direksyon at turungan da. Aguruuray kanon ni Apo San Pedro kadagiti kararua. Ay, kastoy gayam dito. Kunaklanod da tayo ni tilaangit. Ay, nangagmuday jay supeng. Wan, nay ka di manok ni Apo San Pedro day jayan. Wen, asidig tayon iti ayan na. Kitaem, adun ti agturungi jay. Unyag paiso. Kasla ni gusting day jay nagtingaan ti lalaki kan jay kinikin ni akadwada. Magbagnada ijay nay. Isaw! Ay, sugag paiso. Gusting! Ay, Gusting! Timalyaw, umayon. Ay, umayag paiso. Nay, surutin mo't nagajay kakuyog na. Sino nga tadagajay? Gusting! Saan ataga nagbugsutan dagi jay? Daytan ni Gusteng. Ay, imbagtan nakita kan suping baka day na. Napnapanam nga men. Sumurot kamat kada kami. Ay, ni gusting ti sumurot kanyak. Sana siyak ti sumurot kan kwa na. Mapan kami. Ay, umay kan. Mapan tayo dyan ni San Pedro. Ay, Saan kayo amaawagan ijay ayan ni San Pedro? ay, may kan suping. Lakay. Ni Satanas na itakakuyog mo. Ang daw ti ipos na di tagayadan ti sapin na. Anya, ay, sana ka sumurot kang ka. Oh my God. Hindi na kuyudan. Ay, suping, igawit lang. Gustay, kabarangaya, tulungan na. Kuyudan na ni Gustay. Barangayan! Igawin tayo ni Gustay! Umibig ka kan suping. Sumurot kan kanyak. Sana ka kuyudan taneng. Ibatan na. Kaning ibatan na. Kaning. Ay. Nagyaman na. Nagtagainap lagayam day jay. Nagtagainap lagayam. Nay. Si bibiyaga ka di ba eh? Ay, nasakit. Anday. Nasakit anak iti. Panangtungpak iti ropak. Ay. Si bibiyaga ka ruda. Domingo, mabali namin. Agkape tayo tatang. Inyag ko dito balkon ta na press ko dito eh. Daytaman. Hagas asok agabi. Medyo nadagaangan ng mayat latat kape. Talaga, mate. No siya. Uray anya nga oras. Mayat latat di kape. Imbag tinapudot ngayon naman ng tinalamiis. Wala. Imbes nga uminom kayo ti soft drinks. Kape. Uno kasayatan pa ikit di ti danom ah. Narigat mo no kapilat inumun eh. Lakit di ah. Makapatakas mo't laeng ti kape no masobrahan. Na yun. Ay, mayat at talaga ti pudot na. Imbag man. Ay niya. Saan nyo pa ya pinuyutan? Ay, Hindi kayo masinay. Pag isulaeng, mayat no medyo masinit ti bibig. San mo da makatilnakin? So ah? Kanta pandesal.
Dito yakon makiarmusar. Wala na. Mas dawak kadananan kan Rosa. Nagsapa na nagpaili. At damay masaya gidya punerarya. Amumot na gijayon, alirto dalaunay, iya negosyo da punerarya. Ay, taya. Ay. Agtaya kayo, tita. Hindi man ang kika dito lumabas. Na, Agpatpataya man agad. nagagat mo't day tangag patpataya. Paparitan kumanday takay. Kayo, tita. Mangidagel. Un nga raw. Hanggang may palubos mo't nga minday ta. Chairman Dumeng, kagawad gusteng. Agtaya kayo. Mangrabrabak ka kadiki kay. Ay, ay, sorry, Chairman Doming. Ang dagayam imbagam kanyak idi na minsan. At patuloyak pa, Chairman. Taya! Taya! Ay, Taya kayo dito! ado tagtay-taya. Kayo dito! Tano kastuyen nga oras. Adon tiyak titenga agiti-igiti kalsada abatok ti babbalay. Kunamblan agpadpadaan da iti ayuda. Ngam saan nga ayuda ti padpadaanan da no diket ti umay kano aswerte. Swerte no mga abak ti numero at sinayaan na. Hanggang uray pa yung mga abak na agtay-taya. Ta sugal na ita. Ayun no mga bak. Sige manin. Agtay manin. Dakdakkel to pa'y kat na itayanan. Kasta. Sa bagay, basitla problema tayo iti barangay daytan. Idakes, no dama rin makastrek dito apo siya iti droga. Dayta ti masiputan. Una, nasikap pa'y matag iti pusar. Adulat da ti rumswa problema. Ngam sapay kuma, taawanan ti tumao da problema maipapan iti maipari ta droga. Kasi dagiti mabiktima nga agbalin nga adik. Ay na. Naglokon na ito yan na kay Ruwamak. Gaputay munan ni katuganga kay barangay hall. Makiinunan sama niti panagrubat ko niti ipaspasimudaag ti panagsuyap ka. Ay, tagi kurangan ti bagik ti may nga oras sa panaturog ko iti parbangon. Lano kalipasan to inrugik nga istoryak ko na. Ayun, awan mo't kung taway ka. Malino jak mapaguston na ito eh. Isang eridap ko biit. Ay, nakarubat ako na. Sana pali. Good morning, Chairman Domeng. At tiyaw, Nay, anya na ito nakasupot. 2 kilo a karnet baboy. Pangramanan nyo kin Rosa. Ha? 2 kilo karne. Pangramanan laang. Ano ka daw? Basitla da ita. Nagkapon na ita karne. Ada ka di nagpauraga? Siya tinagpauraga. Isungarod paramanan kayo mo, Chairman. Awato mo, gani, adapay papana. Alaga, thank you, ama na kikay. Mano na ito yan. Ay, wang, saan yun apadigwan da kagawad gusting, ta inikakmat idan iti pangramananda. Kastaya. Nay, ang mga doon na ipadawat mumutin tayo ganan siyam nagtarakay. Saan? Ado jay na ipauraga. Sige, umayak tumanan. Mapanak pa, Chairman. Sige, agyaman na manang kikay. Yan. 2 kilo karne, padawat laang. Pangramanan laang.
Dayawag naman ang kikay. Saan daan na imot? Anyak na kanigi kay, tagipadpadawat iti karne. Ay, nasan kan ngagdamag bakit? Nakapatama nga taa, iti patayan. Agasam, 2 kilo ka numatla ang timpan na iti balay darusa. Di good. Santa na padigwan nida. Agadubo ka mangkit di ba ka? Ay wan, agadubo ak. Adubo ak di kagod 2 kilo. Irif kumot aja daduma. Ay, wala. May bustakit din no iluto maamin. Dumlawak kit day. Ah, San samot na nagpatpatayan ni Kikay kaut. Yak moten makita nga ay suot na jay chale kung o ni pormina nukas jay ngagpataya. Si Marding nga tan. Day ta kumamati damagakin ka. Nalabi ta si Marding na. Nagagat mo't ngagpaiso day jay ngagpataya. Idinto tadamot sadsadot nila kay na. Ay talaga akasta. No sadot tilakay, nagagat tay asawa a babae. Ano ti ago umong kita sangot istor ni inasakka kat bigat pa lang. Sa anak man nga padlaw. Umasidigak tapno mangit ko ti pagsasaritaan da. Agsuswerte ni Mang Ikoy idirabi niya. Nakajakpat. Nagade. Swerte. Inagkukos na amin na taya. Taya. Anya taya, tinagswerte ni amay ko. Ay, ma. Nay, ada ka mo't gayam dita Chairman Domeng. Agpatayaak manahin. Kastaya. Anya taya din ang nagkuhan nagswerte ni amay ko, idirabi ay. Ay, di kwa di nagtayaan na. Sumit. Anya taya day jay. Di ipatpatayak Nagululbud na ito ya. Sige. Ay, ikwa, mapanak mo tan Chairman. Ha? Agpatayaak pa'y dito ikwa. Panawang kapay. Nataranta. Anday limlimod na kita. Nakadlaw. Tapnosan na nakadidilaw, si Kamanti dutukak nagpaliiw iti balay damanang kikay. Wala, Chairman. Nasaysayat no si ka sekretaryan ti mapanijay. Kumpurmin ati mapanunot mo apanggapwam tapno makapan kala iti balay da. Ay sabagay, nasingad kay samot ka ni manang kikay. Medyo. O sige, kitaak no nyamot ti mabalin kong ipadigo. Maya da, padigo style. Wan, kas pang subad kumatay ti impadigo na kanya kini asa nga malo kung nga adobo a karnit baboy. Pinadigwan na kagaya. Wan, amin tayon sa barangay officials. Pinadigwan na, edi pinauragan na di baboy da. Kasta? Wan, Chairman. Amin nakagawad, pinadigwan na ida. Kunuray da kayon sa. Wan, Basta awa, kini na makakasta, Chairman. nga paiso. Ita lang nga aramida na mati kasta. Sa bagay, kinunana akayat na ti makisiningad. Kasjay nga ta, tiwagas na. Ngala, ipapan tayo na kasta. Ngam tayo ko nakon. Paliiwam man. Wan, Chairman. Sino nga tada ita? Kaamo ni rambutan at tadi na mo't tinaulan. Umayang! Si kamot gayam kikay. Ay, sa anak nga agtaya. Nakayumot man ang supya. Sa anak nga agpataya.
Daytoy oh. Ah, Ibingayan kayo man jay ginatang ko analoom amangga. Ado nga min jay ginatang ko ta kumarik jay naglakaw. Dakkel ti patawar na kanya. kasta. Ay, nagsaya atan. Agyaman hak Nagnginan tupay tinalo umamangga. Ay talaga anang nina. Panawon nanti ko ngam ipay matlalim ka. Ay, thank you manen aki kay. Ay na, kanayo ng tipadigom, kas kada padawat mo kada kami. Di ka man lang masubadan, mate. Saan mat amasapol? Ayun, ag-selfie tayo man manang supya. Imbagla remembrance ka. Ay, katuna. Nagsalagayam. Iraman ko ti picture data nakaselupin amangga. Ay, sige. Tayta. 1, 2, huli ka! Andyan, nakingtutak pa'y. Apay ngay, huli ka, tinbagam. Awan, nang raba kaklaeng. Huli ka! Kunakta, natiliw ko ti nasamit nga isem mo. Ayun, ay kanki kay aniyan. Nay, sa anak ngagbayagan, mapanak pa'y. Ay, katuna. Sige, thank you. Panyalakit din ni Kikay. Di matla mo uman nagpadpadigo kas ka nagpadpadawat. Ngap, aguray ka. Kasla adulat na ti kwartada Kanayon mo ti padigudan. Sumrek ka pa'y Ay na, nakagulgulo pa'y laang dito salas may. Kabarbaron sama dagito'y sufayaw. Nakaabong pala ti cellophane dito daduma. Ay uwan. Sumipngat nga minin, idi malam, idi in-deliver jay gimatangan may. Apo, bumakbak nang kayon sa Idi lang na minsan nga daw ginatang niya day jay telebisyon niya o sana ya. Uwan. Imbag ta imay ka. Ibingayan ka madlangan ni jay ginatang ko apa daw idi kalma. Naranaak jay suki ngagakla ko iti ikan idi kalman. Kinaadok ti gimatang. Mabiit lang Nakaunan nang ipadawat. Mabiit lang Nakalasin mitkit din, ito'y ipadigaw. Yan. Imbag man tapadigo apadigaw. Imbag man tapadigo ka apadigaw manang Kikay. Iwan, share your blessings kunada nga raw. Oh, daytoy. Ay, pag-selfie taman pa'y gayap. Imbagla remembrance ko. Ala, kaslasan tanto nga agkita. Naisimak ngamin nga ag-selfie. Ay, kasta. Ay, gayam. Jakmat la katiyawatan da ito iparaman kumutkan ka a chocolate. Adang min simang put a package di ka anakak. Aya? Stage sight Ay, pangraman ng mutan atan Sanak man na makasubsubalit mo't iti kaadon ti ipadpadigom. Saan anas ka napadigwandak mo't? Saan nga gururi iti kasukat dagiti ipadpadigo? Wan matkid diya. Adamadlaw ko. Adan sakit di bisitam. Ay, dagiti man. Napuyatan idirabi nga imay nakijaming. Nagjajaming kami. Inturog dan di tamay sa akwarto idi nabartek da. Jak nakita itay bimango nak adida pay gayam inrikupon tay ridaw. Nga rod masirsirip ida. Yaman yan. Kaarubala dito'y nagbugsutan imyanda pay. Nakat nga taabartek dan tati da pay nagaway dan di dan nayawi ti bagbagida. Sa lumlunggakan diya init. Di da pala nakarehing. Nakaturog na pala dita. Hawan mat ngamin pampanunutan da trabaho da. Iso daytan in-enjoy dan ti maturog. Ay, gustay. Damot gayam adik dito'y barangay tayon.
Adik, Uwain, agsangsangit ni ulang. Ta saan na kano anauray asimang pet di istambay abaruda. Tagayam, tiniliw ti polisi di rabi anya. Ne. Si kamot nga men. Di kamot unayan mapmapan ni de barangay hall. Naudi ka ni ti damag. Anya ko na mapmapan ako na mat. Nasikap la dagita nga adik. Ang mga no andaman puser dito ay na di kay pay amaw. Ay di kay mo't ngamin agrida main. Agbalin manan nga umok dagiti adik dito barangay no kastalaan. Madama ti panagsisim dagiti barangay tanod. Bakit? Ay, kasta aya. Wen. San ngagbalin dagijay? Maduktalan tumutlaang ti kalukwan da. Dagas maran ti mapaspasamak dito barangay. Ang dalakit tinalima na pagsusugaran dito. Naglibak lang ti manungal daw. Saan man anasaya at ti madamdama gawin. Kas committee chairman ti Peace and Order, nagtignay kami itinalimad kadag iti barangay tanod. Hehehe, binilin ko dag iti barangay tanod a nagronday di rabi. Kasta? Ay kat nasaya ata. Intuloy dati nagpaliiw itay bigat. Imawagak mo ni J Police Station or orayak ti report da. Nasaya at. Imbag tanay tik-tik gayam kada kayang. Wen, siyak pa iti ko nam. Pudno asana ko na arumrumar. Ngam adda aramidak. Leave it to my chairman Doming. Ha? Ay, good morning, kagawad. Chairman Domeng. O kalay, sinapsapam samot na pinakitsinda ni Kikay abakad mon. Nay, nadagsan mo't sa bit-bit mo. Saan na ka napan nakitsenda, kagawad? Kaburburas alilingtaen ama isda gitoy. Para kada kayo a barangay officials. Meriendayo dito yung barangay hall. Ay, nagsayatan kalaw. Inyagan na kami gaya, may timerienda may. Ay, wan, Chairman. Pangaramanan nyo mo tayo, ti pinaimola kiji sang kabasit abang kagkaw. Ay, kasta ati tao. Ang muna tiyagparanod. Ada kami, kagawad Kusting, Chairman Doming. Ay, kasanang da ito. Bakit? Nay, apo polis. Pinusasan nyo mat ni bakit kaw? Imbag, tada ka mat ditoy. Sikati asawa ni Kikay niya. Wan, angam... Arestado kayong agasawa. Nabatad dagiti ebidensya anaala iji balayo. Nasolbaren ti may sa problema, Chairman Doming. Husto tiatap ko. Ay, saan na po no dayta? Nagsayaat kami kada kayo? Nga mapel na Huston kaloy! Oh, Isardeng yun ti agirig-regalo iti uray anya kada kaming opisyal. Anyat makunam, Chairman Doming. Sumbatan da, tinagbasulan da. Ngala, sa rin tao. Makamu kayon kadakwada. ay, pangasiyo. Saan na kami Pangasiyo. Saan na kami apay balod? Ay, anda ka di maran puser dito barangay. Apayakas niya, tinatagtagainap ko. Doming, mabali namin. Good morning, Chairman! Good morning, mate. Ay, sorry, Chairman. Nakaun-unahan kay manan na dimtang. Naladawak manan. Okay lang, mate. Importante, anda ka. Better late than never. Ay, one matkit di ah. Ano nga mintinas ka na ma-encode resolutions? Nas ka na may pasa amin na di munisipyo. Tapno magna nagiti transactions ka nagiti proposed projects dito barangay. One, Chairman. Nairugik matkit din nga inin ko di balay ti dadto ma.
Inyawid ko ngamin ti dad dumatrabaho para dito opisina. Kastaya. Wen chairman, at least medyo makawaywaya akmat itan nga trabaho. Sana kasi din ni chairman gusting pa iti chairman. Sus, talaga nga ado idi ti jak mararamit ta. Basit pa idi di buridet ko. Una yan. Una man di resolution tayo, may papanidya maaramin na kanal, may kamang iti main kanal hindi purok tres. Dadya ti pinaka-priority tapno malpasay. Ay, wen chairman. Sapay dagulit mo't ni Ama Burton nga aking balay iti asidag ti sinking hole. Oy, hanggang bayan tayo na panunutan ti kinadagulit na. Medyo agkabawan na dyan. Wen matkit di Ado, ti priority project tayo anas kan ngayon iti atensyon. Isa, doble trabaho ita. Ket talaga abilibak kada kayo, Chairman Domeng. Kanya mo ti pagbilibam kanyak. Be sure deserve ko ti ibagam. Talaga deserve yo. Bilibak ko na. Ipakpakita yung mat kinipasado, Chairman Gustay nga talaga mat ada kayo. Tinaituday nga sumukat kan ko anak. Ano day jay lang at nakabalubalyo edi tinangaba. Kay, jaklaan mo. Pasablog dahi tan. Ala, gusto rin tan. Sino ti officer of the day ita? Mabitlaan. Ay, nikagawad si Rilo Matmat, Chairman. Okay. Uray ka sumangpit, sakbaya rumwarak. Padaanan tayo ate, awag na. Awag na. Apay, posible nga ag-excuse mo na eh. Adda ngamin forsyado na idi malam. Ag-agalin na tay sikat na kaut. Agkubo-kubo magbag na ta nasakit ka na oh. Makunak pa ikit di nga adda kasukat da gitay nag-graduate sa kagawa dan. Ngandi, ay, bangir sa taisam yung Chairman. Ay, ala, padaanam nga rin awag na. Ay, imbag ta na idagas kan Domeng. Ala, agtugaw ka pa di tataurayam ni Tatangyaw. Agdigdigos kamin ka. Awagak la ko maitaya ni tatang. Nakunak ado magasak langin. Ta pambarak man mat ti makikapi di ti balayaw. Ay, katuan mo't saan na ada kami ti umay makikapkapi di balayaw? Uy, saan mo't aday ta ti panggapwak? Ay, rabak ko lang mo't day jay. Oh, anya nga ay barok. Maya ti agkapitan iti barangay. Saan ka ba't la marigatan? Saan mo tunay? Kabalan tayo dahi ta. Tila narigat kat ti panangawat iti kayat ag iti duma ka barangayan. Ado ngamin lagi ti demanding launay. Ay, gagangay dagitan Domeng. Surwam itan ti agbalin at tuleng sa paminsan. Agin tutulong ak. Ay, tapno di ka ma-stress. Kasla di mo mang manggag dagiti negatibo asao-sao dita. Tirigat na, no pumaysuntukit di at tulong akaw. Ay, pasaron no am tumot iti kararagan ano ko Pakawanin nakapo, saan ko maapumayso, kulam tumot na. Ano yan? Ay, kastalaang na ita, Domeng barok. Ala, siya kon ti mangisono kini kagawad matmat. No san manay na makaduty ita. Wala na. Agawid na klabiit mo at adabas ita si Kasuki di balay. Awan nas kain agagaraam ija ilay. Awan mo't kit din. Kunak numapan ka. Itod mo tulak ko man ija sekretarya ni kumpari mayor. Imbitasyon tayo para ija maangay apas ka ni ti anibersaryo ti punerarya. Aywan. Napukaw pa'y katiti panunot kung na ita anibersaryo ti punerarya tayo. Asos, ikan tayo iti importansya na jay. Tanay, kakaisuna a punerarya iti ili tayo jay Noters Funeral Homes. Ngun nga ron. Awan samat nga minti mayat nga agnegosyo iti kasta. Mabalin nga dako ma. Aman lat mayat ang makikumpetensya. Aywan, anya nga di ibagbagayo a highlights. Adda na panunot yawn. Adan,
na dumduma pagkakatawaan di na panunot ko. Sano? Anya ti maaramay. Agparafol tayo Amin ahead of the family ng matindar ket may raman iti raffle. Anya ti may paraffle. Siyempre, lungon ti kanayunan a negosyo tayo. Lungon for sale sanaya. Uwan mo, matik daytan iti punerarya. Gapoy ti dayta. Lungon ti abaken ti mga bakiti raffle draw. Oh, napintasan ka day? Noy, mayat dayta na panunot siyaw. O sige, sakton ti mangipan iti invitation letter para ka ni kumpadreyo a mayor. Angam minton bigatan na. Makamukan. Basta may personal ti imbitasyon. Kababain mat ka ni kumpadre Mayor. Kunak lalo kadwak ni Rosa ang mangal daw. Saan damot gaya ng agawid kan nana? Sa bagay, nasaysaya at namangal daw doon hindi punerarya ngam ti agawid na pailain. Sa agsubli naman rin, kalpasan ti pangal daw. Masapsapad ang tumot nga tan nga agawid din ton malam. Ay, siesta time. Oray, 15 minutes lang. Pampanunutak ni parafol ng imbaga ni Katugangak Agustin. Ay. Agparafol kaming to kano. Inton anibersaryo ti punerarya. Aldan nga tamat mayat. Amakisali ti parafol. Aldan nga ta. Napintas sinapanunot tayo apanang silibrar iti anibersaryo ti punerarya. Pambaran tayo ang mga wismat kadag iti kakabagyan ken kagayem. Tanay, hawan pa'y panagkikita tayo. Pasiglat ta pagbiyagan ti pampanunutin tayo. Un nga ron, kasapulan mo ti panagdadanggay baban ti maarabin nga okasyon. Wala, pambaran nga jajaming. Saan ka din na mabaliwan di bagayo papremyo uno abakan di nagasa ta mga baklo iti parafel? Sanen, kasayatan da jay. Kasla, pagraragsakan laeng. Nga may sos, san nga asi-asi di premyo. San da lalaeng tanangina tilungun. Uwan mo ta, saan nga ta apakalugyan ti negosyo tayo da jay? Agasam? Sagmamanuitan tilungon. San mo na panunutin no sagmamanuitan tilungon ta? Donasyon laeng di may parafel. Donasyon? One mate. Iso nga rod at kumpadre Mayor to ti kang ronaan sa nga ili. Dakkel di pasit na ije maiparafel alungon. Ay, iso ba't la napigsa ti pakinakamiyaw? Akaslaawan anyaman ti balor jay lungon. Kunak lang nga rodin king ka. May dermanugang barangay chairman. Leave it to me. Ay, makakatawa ak makakita dita in display tayo dita sango ti punerarya kagawad. Apay, kagawad matmat.
Anyat nakakatkatawa ijay. Lungon ti abakan tinagasat ang makabunot iti winning number iti raffle draw. Natural lang. Puninariya nga ro, di anniversary. Awan nga rod. Apag isulauna iti premyo ti mga abak iti raffle draw. Ang mga nusan akayat jay mga abak jay lungon ti premyo na. Ay, no di na kaya't jelungon a premyo, di saan ang makisali? Wan na ya. Optional, jay parafel. Dagiti lang mayat na sumali. Saan ngayong kapilitan? Ah? Ay, wan na ya. Dagiti laeng mayat. Ang ay, makapakatawa talaga. Tay kunakon, katuwaan laeng, pagraragsakan, pag-uumungan, naisal sa lumina, a selebrasyon ti maaramid. Ha? Hehehe. Kita ang nagiti bisita, Domeng. Nakaisem da amin. Awan makita man nakapurmal. Wan nga raw. Agiin narasas pa iti daduma. Sa datalyawan di nakadisplay alungon. Sa pa'y kasladamot bangkay alinaon na. Adda pasurot tilungon a premyo, Domeng. Adda iti uneg tilungon. Aya, anyamot min pasurot siya. Siyam adadakkel a kandila. Magang tandagi jay, tunggal aglualo ti agminatay, agingga iti pasyam, ti maimasayag a mailungon dita. Okay ah. Nainayon mo't anay pasurot ditan ti puraw atela, apagulis tumat laeng jay aglungon. Saan lagay makandila? Wun! Isu saan ka pa? Anya pa iti sapulan ginagasat ang mga abak iti parafal. Jackpot daytan! Kakabsat, tangay addan niya po mayor, nga iso ti kang runa na bisita tayo. Rugyan tayo nga rodain, ti naisaga na programa. Umunay ti amin, ayabakman lito ni ex-barangay chairman, ti barangay tayo ang nagbugsutan, na mangted man iti welcome remarks kada tayo amin, nga daritoy. Apo chairman Gustilo Kayabkab, come forward. Palakpakan tayo kakapsat. Agyamanak. Thank you, Chairman Doming, Portugal. Dinggin tayo ti pamasunga na bitla kakapsat. Agyamanak. Thank you, Chairman Doming, Portugal. Umuna iti amin. Yebkas ko tinalaw sa panagyaman. Iti panangipatag ni kumpadri tayo ang mayor, ti ili tayo. Iti awis tayo ng itatabuno naman iti daytoy a selebrasyon. Palakpakan tayo, tingungutan tayo nga ama, ti ili tayo. Kat urayan tayo, ti panagsarita na inton madamdama. Kat kakabsat, amok amaray-ray aw kayo iti makit-kita yo ditoy. Kang runaan dayta nakadisplay dita akahon. Hey. Nedumduma akahon. Tadaarkos na asabsabong. Ngem di kay mas daaw no blanco ti nakaparabaw a kwadro ti retrato. Tano asino man tinagasad to ngagtagikway ti dayta akahon. Retrato nanto ti may kabel iti dayta kwadro. Wun gayam. Dayta akahon. Lungon.
kunakon, tatalagamot lungon dayta. Dayta alungon ti premyo nga abaken tinaga sa tabangabak iti maaramid a raffle draw. Naidumduma apa premyo kunatayo nga ta. Wino kunayo nga ta. Ngam umisula ang premyo. San ka day? Gapot a punerarya. To'y agkasanga ita. No, tao ko ma. Anibersaryo ti Noters Funeral Homes. Kat tapno may daras ti programa, kat maangayon ti raffle. Ayaban tayo nga rodan ni kumpadre Mayor. Ta isumot ita ti agsao iti imatang tayo. Napintas launay daytoy nga okasyon, kakailian. Talaga makaparayaw man, ta naisalsalumina daytoy. Italaeng makakita ak iti anibersaryo nga adda paraffle na para kadag iti bisita. Kat lungon ti premyo ti mangabak. Ang ala sakbay ti daduma pay may bagak kastoy nay. Podno saan la amamin ano nga aglabas dagiti aldaw? Saan la amamin ano? Eleksyon manan no umay atawan. Saan na ya? Wen. Eleksyon to manan kakabsat. Ket saanak nga imay ditoy nga agkampanya ta mabayag pay nga rod dayta. Agpailayunak to a mayoryo. Ket saan yun to kuma aliplipatan daytoy ayo umay ko panagsarita iti daytoy nga anibersaryo ti Noters Funeral Homes. Malaglagip nak to kuma inton madanon dayta nga eleksyon no umay atawan. Ngamne, diyo ibaga ngagkamkampanyagon. Palagip lang dayta, kakailian. Nangagtayo mo, timbit lang niya po mayor, kakapsan. Mapantay nga rodan, iti highlight ti anibersaryo ti Noters Funeral Homes. Kasi ti nagan ti punerarya Noters, amok nga urayla makasangit iti ragsak na no asino ti kagasata na mga bak. Makakaot iti winner number iti paraffle. Nya po mayor, ti agkaot iti numero iti basket. Wan kakapsat, amin na ti mapuno, karaman iti paraffle. Iso ano mano ti bilang yung dalitoy, iso ti bilang ti mabunot, naluko tabas si papel. Ket no tinabunot yo, naisurat ija iti thank you kunana, awan inabakyaw. Ngem no ti mabunot yo, ket naisurat ija iti lucky winner kunana, ay swerte. Da kayo tinaga sa ta winner. Yawid yon na ita premyo alungon. Dalawag. Ya pumayor tiag kaut iti numero. Iso nga karara kayo, tabarang no da kayo ti mangyawid iti lungon. Apo mayor, dawatan me ti partisipasyon niyo. Okay. Mawagan dagiti amin anagan dagiti nakalista iti attendance. Number 1, Lingling Ray Ab. Umay ka dito yan. Kautan niya po mayor ti lucky number para kin ka. Ay, yahoo! Siya kunti mga bak! Bueno,
agkararag kan, misis. Apo Diyos, ako mati aglungon, Apo! Alawin, sika ko matinagasa at manang lingling. Okay. Kaot premyo lungon. Oh, lukatamon ta kitaan tayo no anya tinakasurat. Apo Diyos, ako mati aglungon! Nay, anyat nakasurat. Nagkasat kan, misis. Anya? Lucky winner! Siya akong taglungunan, Di ka na manang lingling. Malabsam ti agragsa. Nay. Apa yun, misis? Apay, sarapan mo tabaro kong maun. Ha, nanay. Nanay, stroke sa matan mayaw. Na-stroke sa mayor. Na-stroke. Ha? Ay, adayo mo ako. Ay. Ore, awan na anibersaryo na kasyahay. Domi, mabali namin. Ay, yan na yate kastoy. Nay, apa yun? Kas kalagaw awit iti nakadagdag saan. Talaga na nagsin. Kaslada sinusuon ko ajak maidiso-diso. Anya, di tamot la pininggol mo, abuok mo, di tatugtog mo, di makita ka sinusuon mo. Ay, nadagsin dahi ta. Di ka makawawat. Ay, naurnos mo ti panunod ko, di ko na. Ajak ka bukin ka. Mapan ka dya barangay haul. Siwunakit mo siya ti udi ita. Anya nga udi. Officer of the day. Siya ti agduty. Ay, suwa. Mawatang kamat kiti, bakit? Ambok ang mabambanog ka kadagiti trabaho dito'y balay. Ta siyempre, makumikom kayo kanro sa iponirarya. Kat no sumangpet ka, trabaho mo't dito'y balay ti pakasikuram. Ay, imbag ta mom. Amok! Mabambanog ka. Isu ano at damayat ngagkatulong alahan ta. Anya, magalatay ti katulaw. Wala. Sa bagay, ala, uray la bandera laang, dakkel na katulungak. Mala, agdamag-damag ka dagiti umay di barangay hall. Barang adda maayaban. Gusto no sa di imbagbagan ni tatang ni barangay hulitay bigat. Agpadadaro sa kananang iti problema. Mabambanog da iti punirarya. Kasi ta, aglabag no madamdama kung nanay itay mga rabrabi kami. Ngam nalipatan ng samot tayo. Tayin turog na itay nakapalpa. Kasapulan tila bandera. Oras siya ka, makaturog akmatan. Tay ko na ni tatang. Mga lakamin, itila bandera. Huwag preso. Kasapulan ng tila bandera.
Ay, naimbag nga orasyon, Chairman. Excuse me, Kakamayla. Kagawad ko ng kanyak, dasaan ako na siya. Ay, uray asino ti agdip-dip pa. Chairman lata ti awag ko kada kayo. Umayak ag-apply ala bandera. Ulitag, Chairman ti awag ko kada kayo. Awan kumontra. Na, Adan sa kaburburk akape Makakapkape aksa. yung kalatag timpla iti kapimon. Ada pandisal di tano kayat mo. Apo! Apag isaw. Agar mo sa arakon iti pandesal. Tanda, pamigsak ang makisarita kada kayo, Chairman. Oops! Di mo kontrahan ti Chairman nga awag ko kan ka, taimbutos ka. Iso adi ka kumontra, apo Chairman. Na. Oh, babes! Isang halik mo lang! Woo! Nay! Mayla! Itay pa yung makikita ka. Uri lang itangad-tangad mo. Dito pa nagtrimulong ngagkan-kanta. Maminsan nagalgal, mamitlo at tangad samot tinday ta. Nay, sipsiputan naggayam kakang supeng. Ay, jak ingagara, ngam nasiputan ka. Anyalat oras itay nang rugi ka ang naglabagam nay. Aldawan di ka pa'y mutla naggaw-gaw. Nay, di ka mo aban-bantayan na nga aglaba. Ay saan mo? Umay kula ibili na makamu kanton, anyat iluto, mapangaldawan tayo, Nay, taamukla at trabaho ket aglaba. Saan akaraman ti panagluto, kano anya pa'y at trabaho dita. Angam sige. Mayatak amainayon ti panagluto. Ngam, sabali ti tangdan ko dita. Mainayon iti sweldak ngaglaba. Kasta! Uwan Ngam nay, it ulyo ken ti panangan ko Saan nyo atakaadan ti kanag? Mananganak ngamin kahit. Halawan. Adumot lakit dit masubsobra iti lut-lut dito ano kwa. Imbes para iti aso medyay sobra. Akanan kumani rambutan para punggam tulaangan. Anya? Nusukatan mi pa iti pagpliti makunam na namayla. Ano samlatan ti magmagnano ko Asidagmat ti sektoryo dito yung sektor may. Makapagwat-wat ka pa di Sige man lagat. Basta jay kunat, it ulyo ken Pudno gayam, di ko na ni katuga nga kasupay. Nay, adan sa ibagbagam dumay. Ay, awan na. Dakailat ti adda dito ibalay, ta nasa padarusa kan katuga nga kasupay nga napanijipon ni Rarya. Makamukay tulangan nga agit ulyo kanin tonal daw. Ay, thank you Ay, awan gayam ti audience ko inton mangal tawak. Nga sige, enjoy. Ayos! Rugyakon ti aglaba. Tainton makalabaan. Ay, itulyo kindaitan. Mayla. Siyak nga agpaisaw, kas makita am Chairman. Nay, kas makita manen. Lunchbox da ito'y taptapayaag. Ada ipadigo darusa kada kayo ken kakasuping. Kasta. Kat sumra ka. Anya day tayo. Karnet native amanok. Nagtinulak man. Binaunnak ni Duming anapan nagpaparti iti native amanok ijay aglaklako iti nabiyag aman manok ijay kanto. Kat dayta, pinaluto na kanya. Dapay pakasaritaan data na parte ang manok may padiguya. Ayun Adamot balon ko. Padigumat laeng Na? Ino kasta
Idagas mo lang dati padigoda kada kami. Huwag nga rod. Awati mong chairman. Inton bigaten nga isublik day ta pagbalunan ta. Uray kat, dito'y matlabalayo ti paglaba inton bigat. Sige. No di kan sumrek. Saanan Mabalin pa'y mat kumata, makikapi akpay. Ang mga no awanton malugana ka tricycle. Anya. Wanin. Ipan ko ni di kusina daytoy. Dua alok po day ta. Dua akaray kay kantay ulo. Ay, agurigor ka di pa'y ni kakasupay. Ay, wan nga raw. No kasta, bagi na jay dua alok po. Bagi umat jay dua akaray kay kanjay ulo, chairman. Bilin ni Rosa. Sige, mapana kon, chairman. Na. Anihan day tawag kirata bakit? Imposible, ba't ngambilin ni Rosa tikas dyan? Nagagatmat jay inalayo para laba kagawad. Kanayon makitak. No saan nga ijay balayaw? Ijay mo't balay da Chairman Domeng ti papanan na. Ay, iwan. Agsinublat nga ilabaan na kami. Mayat Ang sigod atong itera day jay. Isupay ti may sa amaw awagan iti Marites ijay sektor da. Ay kat naksayan mo't nga tan ti kinamaritis na tamakumikuman nga aglablaba. Aglaba ka dilaang ti trabaho na? Wen, no da sa bali may patrabaho king kuana, sa bali titangdan na idiyay. Anya? Itala makakitak iti kasta Adaan mo kakasta ijay ilay. Labandera mat. Ngam no nalpasan nagibalaybay, agsapol iti sabaling aramidan na. Pagororayan na iti panangakas nanto kadagi jay linabaan na. Sa bali ni Mayla, sa nabalin, tinapatag kat makatulong kada suping kan Rosa. Nang runa ita, tadagurigor ni Bakay. Unmat kit di ang kitaan nyaw, mga nulumok magdayjay, ngam kumutong kayo matan kinana suping. Anya? Manangan kano dayjay, bakit kunani inang ko. Ayos! Saan ang migat ni Suping At dala dito'y daytay pinaluto ni Chairman Gusting Langgunisa. Ay, kapag isaw mabisinak manay. Uray kat, nakaibalay-baya kon kadagi jay linabaak. Kilabana kun daytoy inapoy ditoy. Apag iso daytoy dua alang gunisa asidak. Apo! Ayos man tabuksit mo, Mayla! Ay napo. Naiturog ko matlagayam itay. Ay bumangon nakla ko maitay nga agarmosar. Itay damo anak kariingak ngam. Nagdagsan matibakik. Ay marik na akong tibisin ko Ay, nakaginawak basit ijay tinumar ko. Mayla! Nakalabangatan. Alas 10 mo ito ni tibigat. Nakalabangatan, tabasit mo jay labaan na ita. Mayla! Sa kusina, kakasupeng! At dapat lagayam dita kusina.
mangmangan sabot. Kasla nakapaapol. Idasaranak man labiit, may lakot na mabisinak mutan. Ay, pusa! Ay, siya, pusa! Ay, salbaga pusa! Nay, apay may la, ada ka din nakastruk apusa. Sus, kasanungatan. Idasaranak ko nam sa itay kakang. Wan, tamabisinak mo't anak kariingan. Ay, nalpas. Apay, may la. Kuwa, agluto akpay ata, rinispitar met jay po sa jay pinaybati ni chairman na pamigatamon. Ay, kasta aya, kasado nga dadakastruk apusa. Yaka mo kunak no po sa'yo jay inabog ka. Ay, awan po sa amin, tanatay anaganak tay nabatbati apusa me. Ay, kastaya. Pusa nga taki kaaruba yu day jay inabog ko. Ngala, saan abalin? Daytay man nga rod in ref ko akek, nga inted ni Rosa idi malam, tiruar mo dita refrigerator. Cake? Ay, nalpas. Wen, adakik di tatadyak na kan idi malam day jay, tama diti panagraman ko. Kapo nga ta iti nakaro agurigur ko. Ay kwa, kinansamot ni chairman. Awan mo't nakitak akik di tay nagsapulak iti nalami sa mainaw. Aya, ayan niyan ni Gusteng. Di nakman mo mo't apanunutan nga mga no agbisinak. Tadyak pulos nakapangpangan. Agtugaw kapayla di tata agluto Uray ta, matik ti panagluto. Pagbit lang, ada pa magatamon. Ay, pagandawan gaya man. Baunang ka man labiit, tanod ka pais. Ay, wala kagawad. Sa dinaw. At dan sa glaklako iti kakaruyeng di takantaw. Igatanga man labiit ni Nana Masupeng. Bareng di kakaruyeng ti kayat na asaramsaman. Ay, kasimot nga agpaiso no di makapangpangan. Huwag nga rod. Imbaglakid ding tadamot ni Mayla para buwelta igibalay. Daytoy, tigatang mo. Pag iso nga agawid akinto nagsubli ka. Sige nga rod, kagawad. Awagak man kit di. Ang mga nudi painangan. Aday ta. Bareng nakariingan. Ay, hindi yan samot sungbatan. No, nakaturog pa nga ta. Anya nga ta ti aramidin na ay. Ay, sa bagay, anya nga rod ngay. Hello, Gustay. Anya nga ay, kumusta kan bakit? Mayat tirik na, maun. Sumaysaya atan, nay. Ay, ang kapsutak samot itinalaos abisin kon lakay. Anya, mangan ka ngamin ah. At damot tayo pinaybatik kan may lapamigata, mitay namigat kami. Nagpailasi na kayalong ganisa, taam mo, kapaboritom na jay, bakit? Awanan takinalong ka no ti pusa. Ultimo mo dya intad ni Rosa, edi malam akik akanag kuma. Kinan mo pa ilaang mat. Anya, ay kutno. Ay, sungaawan na. Kapilitan nga uray ka makaluto ni Mayla. Sige, katnay aglusto ya. Supeng! Ay, hindi na. Nagalasin. Kinan ko kano jay cake ngin rig na. Jak tupay pagan ano di cake. Kinan nga ta ni Mayla. Lam-lamutira de jay. Isulagid di tinangan. Ay. Maden di kastoy.
Ibaga kadaro sa kensupeng tay katindan ala bandera. Nagkasat ako. Sayang, naipugsot ti sagarit nga adobo. Ay, pusa, di mo agawad na ita. Sayang, awan pa 5 minutes. Sayang, uray, awan pa 5 minutos ang nagdisuitiswelo da ito'y. Sidak matlaang. Mangsubo ak matlaang itiin na po'y matiti agalunos. Magsugat man. Ay, salbag, dansan ni Dumeng. Ay, isunti dimtang. Ay, iuray mo labitan, numabisin kan, Chairman Dumeng. Ilutuan ka pa'y. Agdesisyon kayon ken Rosa Sopeng. Da kayo ti maseknan iti daytoy. Alawanan. Awagak ni Rosa. Agtaltalik kay latan. Kitaan nyo man titsura ni Mayla. Agmakabulan na pailaeng alabandira yongem. Kunamlan na balkot asuman titsuranan. Awan. Madlaw kumot daytan. Bumbum kasen, tibutunis dagijay blusa na. Kasano kat stomach progress akanayon. Un nga rod. Nudong-dong kuma, di buksit na. Kanayon, amap-map no. Mangirarit launa yun. Agasem, kaano laan nagpagatang ka iti bagas? Ita, kunam ngagpagatang kamanan. Ay, dumdum lawak nga rod mo't lakay. Kaslaad agtakta, iti bagas ta nagbiit amay bustilinaon jay pagbagasan. Di mo ko na taktakawon ti kaibaan. Ay awanan. Awan kaibaan. Jak mamati iti day tagusting. At hapagkit de. Ako makaod ni Mayla iti awid na adyak masipsiputan. May sapay dita. Iso a kasayatan no agbalaw kayon. Ano di kinunayo na lang? Ay, agrik-reklamo ni Rosa iti la bandera tayo. Kinuray siyak. Agreklamo akauntan eh. It all you can matla ka na yun ng numangad. Nagagat no nagagat. Ngam, di mo't may talunanan. Ikisap na mo't amin tilutunan. Asus, madi Ay, Ore man nagagat no, mangirarit mo. Ore awan katulungan Orawan. Ay, anyan. Nakatagtagay ni pakmutan iti it ulyo kan.